Malɛ, malɛ. Malɛ. Yɛn ɛ da̱ŋ bäkɛl ɛ ci ben malɛ. Malɛ, malɛ. Malɛ, malɛ, malɛ kɛ cäŋ däär. Malɛ kɛ run waŋ. Gua̱n ni dɔ̱ŋ wä dee run waŋ thi̱n. Ɛn malɛ kɛ thiaŋ kä Aprika. Ɛn malɛ kɛ wäär. Ɛn malɛ wi̱i̱ni tin te Nuääri diaal thi̱n around the world. Ɛn nyimandun Buk Riek. Jɔwdɛ cɛ bi jɔɔc ɛlɔ̱ŋ, jɔwdɛ cɛ di̱i̱t cäŋ amoc kɛ thony thony kɛ kɔc. Wecda cɛ kɔc ɛlɔ̱ŋ. Kä te naath lätni. Nɛy lät kɛ wäär ni ɛn ta̱a̱ pay rɛ jiɛc tɔ̱ɔ̱c a bia päl kä jɔw dee di̱ŋ di̱ŋ, but ciɛ video mi di̱i̱t ni bä lat ɛlɔ̱ŋ cäŋ ni ma la ruacni rɛ wa̱a̱ cuɔ̱n. Ɛn ni ɛ video mi tɔt. Min nhiam mi dɔ̱ŋ di kɔ lar. Ciɛ bo̱r cär, ciɛ nar bä jiöŋni yɛ di yɛ ka my condolence, sorry kɛ min ci tuɔɔk wi̱i̱dun. Bia kam ni lɔcdun buɔ̱m jɛn a tuɔɔk kä kɔn. Kɛ riɛk mi ci di̱t ci lɔc nath a bath. Mi jɛn la guɛcä la tha̱a̱ŋ nath ben kän kɛ wi̱i̱ a guamɛ kɛ media thilɛ mi bä kɔn luäk thi̱n. Na mi cia ŋa̱c cia tɛɛ riɛk la bum ni yɛn, cia wi̱i̱ ni yɛn. Ɛn kap rɔ̱dun buɔ̱m. Min ci tuɔɔk dhɔn nuäärä ɛ nɛy ti naŋ naŋ bi nɛy ti duɔth bikɛ duɔth. Rɛy dhɔaaran kɛɛliw kɔn nuäärä diaal. Dee jiökni yɛ thööri kɛ min ci tuɔɔk rɛy dhɔaarun. Bi Kuoth Nhial bɛ te kɛɛl kɛ yɛ bä yɛ moc kɛ buɔ̱m. Jɛn a dee lar yɛn amɔ thilɛ gua̱a̱ bäär bä wä thi̱n kɛ kui̱dun jɛ lɔw. Video dä nɛmɛ, video dä mɛ tɔt. Video dä nɛmɛ wëë kä gaat ki̱i̱t in cɔal i̱ gaat jiök. Jɛn wä video dä kä kɛmɔ. Kä dee kɔ lar i̱ ɣöö nɛnɛ sorry kɛ nɛy tëë ci yiëëkiɛn jiɛn kɛ last week i̱ ci wä. Rɛy dhɔaaran kɛɛliw kä kɔn gaat ki̱i̱t diaal. Ɛn bä thuri lar kɛ kɛn i̱ tɔ̱ tin ci jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Min dɔ̱diɛn in dɔ̱ŋ dee ku nyɔk mi larä. Yɛn gaat Gaa-jiök mi liŋ yɛn ɔ. Ɛn wɛr in te yɛn thi̱n yɛn gaat Gaa-jiök bä ruac kɛ yɛ. Ruac mɛ bä kuën yɛ ruac dä ma tɔɔt mɛ. Ciɛ luɔn i̱ ɣöö da̱a̱k kä dhɔran. Ŋa̱cä jɛ kɛ kɔn gaat ki̱i̱r kɔn diaal. But kɔn ni kä gua̱ndan cɛ kɔn cak ciöt. Kä te kɔn kɛ dho̱r, te kɔn wi̱i̱ni. Nyuur kɔn dho̱r yi kɔn. Cäŋ ni ma can rɔɔdan bɛ lia̱a̱p, bä kɔn rɔ bɛ lia̱a̱p kä city. Ala video ri nɛmɛ dee yɛn liŋ a gɔaa ma yɛn i̱ te kä kɛmni. Kɛ ɣöö diɛw jɛ muɔ̱th ni te kä kɛmni. Dee ka kɔn Gaa-jiök ɛlɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ dee tha̱a̱ŋ nan lɔw. Kɛnɛ kɔn tɔt tin ji̱ Bentiu kɛnɛ ji̱ Pangak. Min di lar yɛ ala ma te ro̱o̱l bunyɔ ciɛn a go̱o̱r ba ruac thi̱n. Ni mëë tuɔɔk ni cäŋ ɛ. Kɛ kɔr run tëë kɔn ci ni ruac thi̱n a ci wi̱t a rɛɛt. Mi ci raan wä lar a duɔl a ja lar kɛ go̱o̱r kɛ ni ɣöö nɛnɛ. Mi ci dhɔr in la dhɔra kɔn ni din cɔal a gaat duany mi cɛ dak. Go̱o̱r ni ni ɣöö bi dhɔr in cɔal a dhɔr. Cieŋ gua̱n a da ti la gaat ki̱i̱r dit ti bɛ ben dak ciɛ dhɔra. Kä ciɛ jɛn a te lɔcda. Ko nhɔk ni yɛn ɣöö nɛnɛ Ethiopia dhɔra kɛɛl kɔn diaal. Ɛn min di lar yɛ yɛn i̱ den takä refugees camp. Dee yɛn video di nɛmɛ dee yɛn liŋ. Ko cäŋ ni ma lac ni kun la jiäk. Go̱o̱rɛ jɛ bi yɛ lar ma tɔɔdɛ mɛ. Min dɔ̱diɛn min nhiam dee kɔn lar gaat Gaa-jiök ti wuni tin ci ben. Kä ŋa̱di ŋa̱c jɛ yɛn gaat Gaa-jiök tin te ni kui̱ Thudan ken yɛn ben cäŋ min kac kɛ kac i̱ cia ben ken yɛn ben. Ɛn bä ruac kɛ gaat Gaa-jiök kɛnɛ kiɛ yɛn gaat duany diaal. Ma yɛn gaat Gaa-guaŋ. Tin kɔn te kui̱ Bunyɔ. Ruac mɛ bä kuën yɛ mi lot rɔɔdɛ. Dee yɛn a liŋ. Te mɛn mɛ cɛ rɔɔdɛ loc ni kä diɔk. Mɛ ci tuɔɔk rɛy dhɔaranä. Ciɛ pä tam ɛn ɣöö bɛ rɔɔdɛ loc. But mɛ gui yɛn ɛ bi nɛ yɛ. Ɛ ɣöö tëëkɛ mi gääc nɛy thi̱n kɛ ɣöö mi la̱t kɛ mi ci bi gɔaa. La tëë mi la tha̱a̱ŋ nath la ka dhal thi̱n. Ɛn la ŋa̱l ɛ jam nhak ɛ dee riɛt kä duɔ̱ɔ̱r. Ba duŋ rööl buny ɛmɛ cɛ biɛth thi̱n kɛ gua̱a̱m bäär. Mi luɔt rɔɔdɛ yɛn gaat Gaa-jiök. Tin te kä waradanikiɛn. Kuɛ ka̱n kä Matar. A wäni kä Tiɛɛk Wol. Kiɛ kuɛ ka̱n kä Tor Marup. Ɛn te cieŋ kuëk thi̱n. Bä kä matar wä kä tiɛ guɔl wä ni kä gurup yey. Mi luɔt rɔɔdɛ mi tëë mi ci tuɔɔk ro̱o̱l buny. Cia rɔ dee nyɔk kɛ luny jɔk. Kä yɛn nɛy ti ci ben dee yɛ jiök dee yɛ rɔɔdu ri̱t. Latdɛ yɛ ruacɛ mɛ kɛ lɔcdɛ min di̱i̱t. Dee yɛ rɔɔdu ri̱t, dee yɛ loc jɔk. Ŋa̱cɛ jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ yɛ la diɛɛr yɛn kɛ ciɛ manä kɔn tin kɔn ti la tekɛ riɛk ciɛ kɛ gaat ki̱i̱r in di̱t. Ba tëëkɛ mi la rɔɔdɛ ben a thɔɔl. Tëë mi la rɔɔdɛ ben a thɔɔl. Mëëdan cɛ kɔn tuɔɔk Pul Dɛɛŋ. Mi cia ben cia bä loc jɔk kɛ riet ti dhök dhök ti di̱t. Cɛ cie cia rɔɔdun dee nyɔk luny jɔk. Ɛn tämɛ kɛ guecdä cɛ guec la cɛ rɛ mi wä yɛn go̱o̱r ŋɔak. Ca guic i̱ cie manädan ciël i̱ yɛn wa a lor i̱ tetdiɛn. Mi jɛn ɛ dɔ̱ŋ kukɛn kukɛ lɛ pen ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee kɔn lor a kɛn kɛ riɛk na̱a̱thɛr. But ciɛ jɛn guic in guic kɔn i̱ jɛ. Kä yɛ ɛ tämɛ cia rɔɔdun cieŋ ɛ cia ben cia rɔ ben jiäk riet ti di̱t. Ti riɛk ɛ lɔ tuɔɔk thaar pa̱a̱m mi te yɛn thi̱n ɛ ken yɛn jiɛn cɛ dee tuɔɔk. Kɔn gua̱a̱ tuɔɔk riɛk thi̱n jɛn gua̱a̱ i̱ cia nyuuth thi̱n. Cua yɛ jiök i̱ riet rɔ luɔc jɔk go̱o̱r yɛn i̱ wee bia kuak bia kä bɛ riɔr. Kä nuŋ yɛn a riɛk. Ɛn tämɛ kɛ guecdä mi ci cie manidan ɛ guic. Ɛn ɣöö nɛnɛ riɛk bärä dɔ̱ŋ dee jɛ ben a rep ɣöö mi cia wi̱i̱diɛn joc mi ti mi näkɛ. Kɛ kɔn kɛɛl kɔn ni tin cɔal i̱ Gaa-jiök wä kɛ ɣöö te kɔn ro̱o̱l buny. Duŋ mi lot rɔɔdɛ ci yɛn dee luny jɔk dee yɛn jiɛɛn kä cia dee luny jɔk. Dee riɛk mɔ lɔ thɔɔl ɛ cie manidan kä rɔɔdiɛn. Kɛ ni tin te kɛɛl kɛ kɛ kä Gambɛla kiɛ kɛ ni tin te kä kɛmni. Ko ci dhɔr ca dhɔriɛn ko ni tin te kä kɛmni. Mi wëë raan ŋɔ̱ŋ bi raan duɔ̱ɔ̱p dɛ kuany. Bɛ wä nyuur rɛy Gaa-jaak di̱i̱t mi kiɛ bɛ räth rɛy Gaa-guaŋ kiɛ a kööbä tiɛ gol. Ko niɛmɛ guɛcä jɛ mɛn tämɛ. Ala yɛn go̱o̱r cia dual kɛ mi bi yɛ näk. Ko duŋ mi dual yɛn kɛ mi bi yɛ näk. Thil mi dee yi nyɔk nɔ̱ɔ̱ŋ kä kɛm kɛ ɣöö kɛm mëëdan cia puɔ̱th thi̱n. Kɛn kɛmni kɛm jiɔwɛ cia jiɛn thi̱n. Kɛm pany duk cia ɣöth thi̱n ni ɛn puɔ̱nynɛ nɛmɛ cia ma̱a̱ri ko̱t kä ɣän. Ri̱wdiɛn diaal ka̱n kä wa̱a̱ndiɛn ɛn tämɛ. Mëëdan i̱ cɛ tuɔɔk kä jiɔwä. The same thing mëë cɛ tuɔɔk thaar pa̱a̱m bi ci raan i̱ yɔ̱t kä go̱o̱rä ɣöö bä wä cäŋ. La ja̱ jakä kä yɔ̱. Ram mi ciɛ lo̱k ɛ ɣöö wi̱i̱kɛ ɛ cɔɔcdɛ kärɔadɛ. Ala kɛm cɛ te ciɛ thep. Kään ɣöö bi mi̱eth mi bi li̱w thi̱n bi ɛ lip. Go̱rɛ jɛ thia̱ŋni ɣöö ji̱n puɔ̱nydu. Di̱i̱r wä ri cieŋ di̱i̱l ɛ wä tëk baaŋ kɛ tëk ëë tëk ɛ naaŋ. Ruac ɛmɔ dee kuën yɛ. Ciɛ yɛn gaat di dhɔaara tin ci wi̱i̱ ciɛ joc. Kɔn ta̱a̱ thi̱n mi bi lɛ̈th thi̱k rɛ thi̱n. Ca yuɔr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tin ci wi̱i̱ ciɛ joc. Ɛn tämɛ cia rɔɔdun ben nyɔk ɛ li̱ŋ riet ti dhök dhök. Ti ca lat yɛ ciɛ manädan. Ala yɛn cɛ rɛ mi a riɛk ɛnan ɛ tuɔɔk kä Ethiopia cɛ rɛ mi la yɛ ben ɛ rep yɛn mi cia ben. Mi ca decide kɛn i̱ tin te ro̱o̱l buny. Tin te kä Gambɛla ɛ ɣöö a bar näk an tiɛɛl cɛ kä päl. Kiɛ an tiɛɛl cikɛ ɣöth. Mi luɔt rɔɔdɛ kɛ yɛn te yɛn kɛ riɛkdun mi te jɔɔdun. Te yɛn kɛ riɛk ciɛ yɛn i̱ tin te kä kui̱ South Sudan. No need in wä bia ben i̱ bia ciɛ manädan i̱ bia kɛ bä luäk. Ciɛ mɔ ken yɛn ben a bä kɛ yɛn te yɛn kɛ riɛkdun mi guiy yɛn. But yɛn ji̱ dhɔaara ti ri te te kä Ethiopia ti. Ciɛ ni tin cä kuɛn ɛ kuɛ kanɛ kä toro. Ɛ bä kä wan thua ɛ wee yɔn kä ti. Na dee i̱ cɔl ma ta̱a̱ kä live video. Dee yɛ jiök yɛn ji̱ dhɔaara ti ri. Cua rɔɔdun nyɔk luny jɔk. Kä yɛn ni tin kɔn tin ci ben luɔcɛ jɔk. Kɛ cieŋ ëë cia kɔn ben kɛ ciökun. Cu yɛn bɛ loc jɔk kɛ ciökun. Kä lɛ yɛn ben cuc bä. Ɛ ɣän na guɛcä jɛ ciɛ ɣän rɛ yieen kä ciën ɛ guic nhɔk yɛn ɛ ko̱r yɛ mɛn ca lar. Kɛ ɣöö thil ram dee jɛ nhɔk bɛ wä li̱th. Kɔn a ci na luny jɔk. Kä ji̱ gua̱a̱l bikɛ lɔ thäpär. Cɛn ta̱a̱ te kɔn kɛ rɛɛt mi ci tup kɛ ko̱r pany lɔ thäär. Ko̱r ëë ci tuɔɔk kä nyaaŋ. Kɛ ko̱r ëë ci lɛ tuɔɔk kä gurbiey. Kɔn gaat Gaajiɔk ma gaat Gaaguaŋ diɛw ɛ jɛ tëë rɛɛt ciek kɛnɛ rɛɛt gatdä mi ciek kɛ tup ɛn tämɛ. Ɛn ci ko̱r ɛmɛ mi lɛl ɛ pay tɛɛr bä ci nɛy ti ŋuan ci yiëëkiɛn jiɛn. Ɛn cia ŋa̱c cɛ kɛ naŋ ma kua̱r wayami. Thok duël an kɔn ciem bi ciök. Dee yɛ jiök ɛ ɣöö nɛ mi ci cie manidan ɛ guic kɛ yɛ la problem tɔ. Cua rɔɔdun nyɔk luny jɔk. Ram mi ken ben a ci bä. Min dɔ̱diɛn yɛn go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ. Ala ciaŋ la na rɔɔdiɛn a liŋ. Mi ci raan a lar ɛn ɣöö ciɛn luäkdu ciɛn a go̱o̱r. Ci rɔ dee kuɔkä. Kɔn te ciɛ manidan ci ciɛ ku kɔn rɔ kɛ. Ko cɛ rɔ loc two time. Cɛ rɛ mi ku kɔn rɔ kɛ thil luäkdan a go̱o̱r kɛn. Kɛn bä a ro̱ŋkɛ. Ɛ mi la kɔn a ban ɣöö bi kɔn wäk kɛ kɛ. Ɛ ɣöö kɔn diaal te kɔn kä Ethiopia. Kɛn kɛm ni tin kɔn te kɔn thi̱n. Gambɛlɛ a dhɔran kɔn diaal. But mi ci kɛn a guic ji̱ kɛ ɣöö kɛn te pek cieŋ tɔ. Ɛ mi ci kɔn wäk kä kɛ a tëëkɛ ni di nyuur kudiɛn guic kɛ ni nyuur kɔn kɛ. Cua rɔɔdun nyɔk luny jɔk. Jɛn a dee lar yɛ wä mi luɔt rɔɔdɛ liɛŋ a ŋä. Cua rɔ nyɔk loc ro̱l buny. Mi a ko̱r mi tɛɛrkɛ a tɛɛrkɛ kä mi kɛ nɛy di nakä kä ba̱a̱n ni ciɛ ma nakä kɛ. Bikɛ näk kɛ ɣöö nakä ni ɛn kɔn diaal kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin te kä region dan. Bat in tämɛ kɛ ɣöö ca go̱ri ca bi pinic. Ɛ bar kui̱dɛ käm raar. Bi tha̱a̱ŋdɛ lɛ duɔth ciɛ mi la kɔn a lar kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan kɔn. Ala ɣöö ci ŋuan an cɛ ku la ŋuan lɔrä mi ciɛ kɛ ŋuan rɔɔmni. Mi la ruaam bi ca kɛ jek kɛ kuac kiɛ ca kɛ jek kɛ yak la ka dee dhɛ bikɛ thiak kɛɛl. Kɛ ɣöö ca rɔ̱diɛn ɛ barkɛ la kɛɛl ɛ luath kɛ ba ben nyɔk ni rɔ duɔl ɛ jɛn thutu i̱ ci ni ci kɔn wä thi̱n ɛn tämɛ kɔn wääri. Ɛn tämɛ ɛn yɛn nɛy te thok duëël yɛn ku gaŋ. Yɛn kua wä diëël kɛ min te thok duëëlun. Ni yɛn bä te yɛn kɛ bär kun kɛ jɛ bɛ dun mɛ bi wä kuudɛ tämɛ. Mi ti mɛ bi yɛl wä rum kɛ bär bial wä rum kɛ bär kun te kɛ border. Yɛn nɛy te cɔal i̱ gaat duany ti. Ɛn i̱ kuɛ nyuur kɛ nyuurun. Nɛy ti thiek kɛ yɛ mɛn te bär ni te kä Pibor. Mi bitkɛ bial wä biɛt kɛ biɛt dun thɔɔrun. Jɛn in di lar yɛ. Ɣän ciɛ ruac mi di̱i̱t bä lat ɛlɔ̱ŋɔ. Dee lar yɛ yɛn gaat Gaajiɔk ɛ ɣöö nɛy ti ŋot ɛ kɛ loc jɔk. Kä yɛn nɛy ti ken ben cuarɛ lɛ ben. Mi cäŋ tëëkɛ mi lɛɛr rɔɔdɛ a cäŋ lɛɛr a la kɛn Gaajiɔk bä tin te ro̱o̱l buny ɛ kä ku diɛl kɛ jɛ. Yɛn nɛy ti la ruan näk kɛ ja̱l tha̱a̱ŋdun cieŋ i̱ thɔl kɛn i̱ ja̱l kɛ ɣöö ci ciötdiɛn rɛ̈t kɛ wuɔ̱ɔ̱r. Kɛ luɔcdiɛn jɔk. Ni ɛn täämɛ ci na rɔ̱diɛn wi̱c nyɔk kɛ luny jɔk kɛ ken kɛ luny jɔk kɛ nɛy tëë cɛ däk kɛ wuɔ̱ɔ̱r cieŋ i̱ ci ciokiɛn cikɛ bɛc. Ba la̱t yɛ gua̱a̱mɛ kɛ ɣöö ala mi ci wee yɔ̱t ni ram kɛɛlikä cɛ wä kä media cɛ wä kä nɛy diaal. Jɛn dee la̱r yɛ kä mäni yɛn gaat i̱ dhɔaara tin la gaat i̱ tin di̱t. Ti la gaat i̱ jiɛn kudun go̱o̱rɛ jɛ bia kä luäk. Ko̱r ciɛ wä buul. La wut ɛ wä thi̱n kɛ situation kɛ ɣöö gaŋni gaat gaŋni cieŋ gaŋni cieŋ muɔɔri. Ni ɛn tɛmɛ kɔn ni din cual i̱ Gaajiɔk ci kɔn ni ti jiäk kä ni diaal. Ko wanɛ ni ci kɔn ni ti nhɔk ni ko̱r. But ci jiäk ni kɔn kɛ kɔn ni ti gɔw ti gaŋ ni dhɔriɛn. Ɛ jɛn in di la̱r yɛ ɛn ruac ɛmɔ. Min dɔ̱diɛn in di ku la̱r ji̱ kɛm ni cie yɛn ji̱ kɛm a thar pam ci ri̱wdun cikɛ puɔ̱t ɛn tɛ. Cia te thar pam. Ban mi lot rɔɔdɛ. Yɛn cie man ikɔ. Ram nhɔk derɛ wä ri cieŋdan i̱ di̱i̱t mi ɣän liŋ yɛn ɔ. Ram nhɔk derɛ wä ri cieŋdan i̱ di̱i̱t mi. Di lɛ wä tek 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 ni diaal. Ni ɛn puɔ̱ny Nathɛr dhɔran cɛ da̱k. But ciɛ Nathɛr kɛ liw. Kui̱ kiɛɛr jan thi̱n kä gëëkɛ Nathɛr kan thi̱n. Ci bi gɔaa ni ɣöö nɛnɛ i̱ bi na li̱w kɛ lia̱a̱ mi thilɛ mi bi waŋdɛ kuak ŋuaŋ jɔk. Kɛ ɣöö cieŋɛ ni ɛn puɔ̱ny lɛ̈ɛ̈ mi la bëë kɛ bɛ gat kɛl gɔp. Bi tɔ̱w ni rɔɔdu bi gäk ni dɔɔr ciɛ bi guɔ̱ɔ̱r. Dee raa bëë ni ciaŋ mama dee yɛ ciaŋ ma bia bɛ yi thuk. But ko̱r mi ca waŋdɛ ŋuaŋ jɔk. Thil gua̱a̱m dee na te thi̱n. Ɛn a ku te ni nɛy te te lätni. Yɛn ɛ iti te tathar pa̱a̱m ni ŋa̱c jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ rɔ bi ji̱th in te yɛn thi̱n jɛn kua mi cam kɛ lɛ jek thi̱n ɛ bat mi cam kɛ kä bi na li̱w thi̱n thilɛ luɔt. Di̱t ni tëk. Ala tëk bäri jɛn. Dee yɛn lɛ wä tëk kɛ tëk nɛɛni tɔ tëk tɔ. Dhɔran däär di̱t mi. Ni ɛn ni ɛ ro̱o̱lan ɛn tɛmɛ mi cia rɔ wak jɔk pi bo̱r di̱t mi. Ala jɔk ilɛ kɛ mäc la tëk kɛ rɛc. Ci ɛn tɛmɛ bi rɛc bikɛ te thi̱n. Mëëdan ɛn mɛ la ruacɛ yɛ mɛ. Ciɛn ɛ thuɔ̱c ɛn ɛ naar rɛy kä mi kuäcä. Dhɔran ɛmɔ cɛ da̱ŋ ni kä nyin ŋuan ta̱a̱ rɛydɛ. Kä ken ɛ mɛ ben kä rɔ bi ji̱th kɛn. Rɔ bi ji̱th kɛn ba yɛ ben jiäk ɛ cä kuɛn. Ala ma yɛ uncle. Ja̱a̱n ni ri cieŋ ni kä buk tɛŋ ɛn tɛmɛ naarä. Thilɛ kɛm cɛ mɛ cieŋ thi̱n kä ŋot ɛ tɛɛkä. Ni run ti cɛ cop bä, I think di yɛ wä jɛ cɛ thil jɛn bä ŋuan. Ti cɛ cop rɛy tɛɛkä dɛ. Thilɛ rɔ bi ji̱th kɛm ti thi̱n. Ala kɔn go̱o̱ri jɛ ciɛ maar rɔ bi ji̱th kɛm ala ni yɛ luäk luäŋ kɔn ni ti te ro̱o̱l ɛmɛ ti. Ala lia̱a̱ rɔ bi ji̱th kɛm thilɛ luɔt. Mëëdan tëë nɛy ti ci kɔn puɔt kä di̱i̱mɔ. Mɛ cikɛ puɔt a cikɛ ben kä mi̱ethdan. Mɛ cikɛ ben kä mi̱ethdan cikɛ nyuur. Kut ŋa̱t kä bunä. Ala buɔ̱ny kɛ ɣöö la yieen bun. Cuɛ waŋ bunä cuɛ pon. Cuɛ kɛ yɛn rɔ bi ji̱th ti rɔ bi ji̱th South Sudan waŋ bunä kɛɛl mɛ leny yɛ. Kɛ rɔ bi ji̱th näkdɛ. Ɛ nothing. Näkdɛ ɛ nothing. Cu jek kɛ jek ni ɣöö loc kɛ jɔk kä mëë put kɛ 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 ŋa̱a̱ni put kɛn kɛ kɛn bär. Kä di̱i̱mɛ ri wec mi duŋ di̱i̱t cuɛ puɔt cua päm mi di̱i̱t jäl ben a ben kä mi̱ethan thäpärä. Ba ŋa̱c ɛ nɛy ti ŋäc ka mi̱ethan thäpärä kä dɔ̱ŋ tëëk ɛ nɛy ti te thi̱n ti ci ja̱l kɛ ciökiɛn mi̱ethan. Ala duŋ bärɛ mɛ cɛ pay tuɔɔk. Kä bar cɛ duɔr cɛ päl. Ciɛn te mɛmɛ cia ku lɛl kɛn lat ɛmɔ. Bɛ cɛ ni kɛ tuar kɔaŋ duɔth la larɛ bi kɔn thuk ɛ banɛ thiɛl raan. Ɛn te mɛ duɔp Gambɛl in daan. Ram mi te lɔc ram mi cɛ ŋa̱k kä Gambɛl a te kä Gambɛl. Ram mi cɛ ŋa̱k kui̱c ɛmɛ a te kui̱c ɛmɛ. Ɛ jɛn ɛ dee lar yɛ wu. Ɛn thim mi latdä kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä tin politician ni ti läni yio̱k yɛn. Ciɛn bi ruac jɔɔt yɛn thim mi naŋ thi̱n. A ruac a yɛ yɛn nɛy ti la ji̱ UN ti. Mi wëë rɔɔdɛ nyɔk a päl piny ɛ wä kɛn pek ɛ näk kɛn ɛ wä kɛn ɛ wä jäk. Ɛ bi duɔ̱p ɛ bi dupkun ba rɔɔdiɛn nyɔk a ja̱l ba rɔɔdiɛn ben a muɔckɛ rɛy duɔ̱p. Dɔ̱ŋ bi Kuoth cuŋä bɛ raan rieny. Go̱rɛ jɛ bia ni cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ di̱i̱t ɛmɛ. Ɛ cäŋ ɛ ni ɛn dhɔr ɛnan cɔal ɛ lar ɛ dee raan te thi̱n kamɛ lɛɛr ɛ ken kɛn ɛ ni copä kɛ ɣöö ba copä kɛn. Kɛ ɣöö cäŋ ɛn ci kɛn dup diaal ɛ ti ci kɛn kɛ gäk ciɛ mɛn ci yi̱ täŋ. Ciɛ thiɛ raan ba ja̱l pul kɔɔdä ba ja̱l kä ŋa̱t i̱. Amäni lar ɛ bikɛ cop thi̱n. Dee jiökni yi yɛn ciɛ ma̱a̱ri tin te däär di̱t mi luɔcɛ rɛy dhɔran. Yɛn i̱ te la gaa jiök mi cɛ te ila ɣöö ciɛ nɛy tin te kä lɛn na thɛr ɛn dan in ca kɛ joc thi̱n. Kuɛ wä cieŋ kä kɛm ɛn dan in cieŋ yɛ thi̱n. Kɛm mi ca kam yɛ nyuɔr thi̱n. Cuarɛ lɛ ja̱ ro̱o̱l buny lɛr lɛ tëk kɛ tëk yɛ dan yɛ tëk na cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p ro̱o̱l buny ɛmɛ cɛ thim mi bi waŋ bär biɛ kuath. Cɛ thim mi bi lät. Ɛ jɛn ɛn dee laru. Ani video ti nɛmɛ ciɛn bi wä lɔŋ thilɛ ti ŋuan ti go̱o̱rä ti bä lat. Mi wa tekɛ tam. Tëëkɛ wut jäŋä mi ci nɛy ruac cɛ ŋiɛ go̱o̱rä jɛ. Tëë ci nɛy kɛ lat kɛ kui̱ kä ɣöö lat jɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛy ti jiäk. Dee ruac jɔɔdiɛn. But ɛn tämɛ bä jiɛn bä wä lät. Kä puɔ̱nydä ta̱a̱ kɛ thony thony. Bɛ video dä bä kap cuɔ̱ŋ jiök ɛn gaat dhɔaara. Ɛn ɣöö yɛn gaat gaa jiök kɛ gaat gaa guaŋ. Mi ci manä dan ben jek la kɔn ben rɛɛp ni riɛkdiɛn cuarɛ lɛ ben. Ɛ kɛ ku dieel kɛ jɛ. Lar ɛ dieel kɛ riɛkdun ɛ te jɔk thɔŋ mi. Jɛn gua̱a̱ bä video dä bä gäk thi̱n thilɛ ruac mi di̱i̱t mi lat a lɔŋ jiök ni yi yɛn gaat gaa jiök tin ci ben riet rɔ. Kä gaat gaa jiök tin ken ben kɛ ci bä. Cieŋ ti mi lɛ rɔɔd nyɔk ro̱o̱l buny. Kɛ ɣöö nɛmɛ cɛ rɔɔd loc 3 tam kiɛ walɛ 4 tam. Ti la cie man dan la kɛn ben a bi lem ni yɛ. Ɛ jiök kɛ yɛ cia ko̱ nhɔk. Kä wäni yɛ li̱th ɛ ci wäni yɛn buul ɛ yɛn a thɔɔl yɛn problem. Kɛ gaan mani kɔn kɛɛl mi cɛ ben luɔc ɛ la riɛk. Riet a rɔɔdun jɛn in di lar yɛ. Ɛn a ku lɔ tek ni kɛ ta̱a̱ tëë ji̱ mɔ. Kɛ wee in ca jiɛk jiɛk a tek jɛ. Ɛn yɛ jɛn bia tɛk mal yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti cä yɛ lar mal inyidi diaal kɛn gaadi. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ kɛ cä yɛ lɛ nɛn. Ɛn bä mal kuɔth an te kɛɛl kɛ yɛ ɛn yɛ jɛn bye bye. You have a good day and good night.